Y gêm yfory fydd y gyntaf i dîm Cymru dan hyfforddiant John Dawes, ac roedd na dipyn llai o sgrechen a gweiddi yn yr ymarfer hwn nag oedd na llynedd gyda Clive Rowlands. No! Hand over it! Hand over it! Roedd mwy o siarad tactegol hefyd gyda Gerald Davies yn trafod y gêm gyda'r olwyr a John Dawes yn treulio'r rhan fwyaf o'r amser gyda'r blaenwyr. Yr unig newid yn y tîm yfory fydd safle'r mewnwr gyda Bryn Mor Williams o Gaerdydd yn dod i fewn yn lle Clive Shell o Aberafan sydd wedi anafu. No! The no is a gun going off. Right? And what I want... Ray Gravell, dyw'r Tonga ddim yn i'w haren dda iawn yng Nghymru hyd yn hyn. Odych chi'n cymryd y gêm yma'n ddifrifol fori? Wdw, siwr, pob gêm a Cymru ware. Maen nhw gyd ma'n Cymru nhw'n ddifrifol iawn a maen nhw'n anroddiad fawr i gael yr eich bigo i Cymru de. Ar unrhyw safle. Ych chi'n ware gyda Steve Fennick, oeddech chi wedi ware gyda o'r blaen? Na, dwi ddim wedi ware gyda'r blaen. Wedi ware ni erbyn unwaith, ond fi siŵr mae'n ganolwr da iawn a dwi'n gweithio i popeth yn iawn i ni wedi sadw'n ar y dydd. Mae yna rhywfaint o sôn bod y Tongiad yn taclo'n uchel ac bod yna lawer o bobl yn cael dolir oherwydd bod nhw'n wneud hyn. Oeddech chi'n bryderus am hyn? Wel, chymod ar y diwrnod, fyddai'n bryderus siŵr, ond cymryd y gêm pan mae'n mynd a gweithio i popeth yn iawn. Maen nhw fechgyn caled, ond fel am nhw'n ware, nhw ddim yn gwneud yn bwrdd pasol, nhw'n credu na. Ond ar y dydd, yr un faint mor galed am nhw de. Derek Quinnell, dwi'n siŵr na chi ddim yn becso dim byd bod y Tongiad yn taclo bobl yn uchel. Os yw'n gwrw beth i ni, fi'n gael un o ddoi bwmper byd nhw nawr. Ond, na, bydd yn gêm galed siŵr o fod, ond mae'r ochr, mi wedi cael training session dda nawr, a fi'n credu os ewn ni fel hyn o disadwn bydd ni'n iawn. Sut fath o ymarfer oedd e heddi, Derek, i chi i gymharu ar hyn mae Carwyn James yn neud yn Llanelli? Wedi weld mae'n rhywbeth yr un peth. Mae John Dawes oedd e ar y tŵr gyda Carwyn mas yn Seland Newydd. Fi'n credu mae'r coaches yn gyd yn gweithio yn galed gyda'i gilydd nawr yng Nghymru. A fi'n credu mae fe'n dda i gael yr un patrwn yn rhedeg trwyddo rygbi yn Cymru i gyd. Ond mae'n eitha dda i, ni'n gwybod beth sy'n mynd mlaen fi'n credu. Gêm agored gawn ni fori, Derek? Wel, fi'n gobeithio. Licen i gael un ddoi troi bach, rhedeg yn dda, ond bydd yn gêm galed. Mae rhaid i wneud popeth yn iawn i dechrau off, a wedyn fi'n gobeithio yn yr hanner ddiwetha'r gêm, gallwn ni rhedeg at nhw tymau bach a sgor un o ddoi bwynt sy'n credu. Diolch yn fawr iawn i'r ddoi o'ch chi a hwyl fori. Diolch yn fawr.